Good evening. Aji bi ekta video banai dibo. Moi kobole mon thaka tu, etu last time te bi moi etu mati kina time te etu awareness banaise tu na. To aji tu moi etu Naga Business and Solution te etu moi dali bole mon thaka tu, specially mati kinia manu khan de. Aro kun mati kinise, tai khan ki kuribo lage? Ami khan Naga manu public khan tu ignorance pra problem te gusi jai. To moi time time te etu nishina video banai thakibo na. To etu video eni 3-4 minutes te khotom kuri dibo. To moi kobole mon thaka tu kun mati kine na, to cadastral area te, specially village area te tu etu tu eko eman jhamla nai, problem nai na. To moi suggestion dibole mon thaka tu, bishi bhag eastern area khan para ahi kena Dimapur, Chümoukedima, Niuland te kine. To aro bishi bhag pensioners khan, retired manu khan, nohoile to bahar te business kura manu khan tu Dimapur area te kine. To Dimapur tu cadastral ase to, bishi bhag tu town area ase, government patta issue kore, red patta koi dibi na. Aro red patta banabole around kunba khan tu 6 months bi loi loi, ketiaba tu 1 year bi loi loi, ketiaba 1.5 year bi loi loi na. To moi suggest kuribole mon thaka tu, bishi bhag tu mehnat kuri kena apni khan mati kine to, to kinia time te, kinia loge loge 1 month bitor te parise koile poisa reserve thakibi, aru enka kurina patta apply kuri dibi. Kile man apni achanak pra bimar hoi jabo, ajikali bishi bhag tu diabetics patient, stroke patient, achanak pra bagi tera bole la enka situation bi ulai jai to. To enka hua time te, kun mati kinise malik khan tu bagi tera bole, nohole tu tai la medical expenses, nohole tu bacha khan doctor khan ki ki puribole, mati bikabo kore ni emergency hoi jai tu na. To apni patta apna naam te mutation kuri kena transfer nokorile tu bikabole problem hoi jai. Kiran etu kile koa ase tu moi Naga Business and Solution through pra manu khan la mati help out kuri kena bikai de na. Aru right person, right customers bisari kena de, kinia manu ke bi mati jamla la nadi kena bhal wala mati de. Kiran ajikali mati bika khan ke bi moi khan public khan tu ekdom first first time kina khan tu phasi jai de. Kile mane ignorantly aro mati ekta te duplicate la patta bi thake. Aro etu opor te ketiaba tu family dispute na, aro issues khan thake. Ketiaba tu malik khan para loan khan loi kena bi thake na. To enika jamla na. To moi kobole mon thaka tu apni mati patta, mati kinise koile tu patta banai lebi. Aru patta banai kena, patta nabanai kena kunba khan tu 3 years, 4 years, 5 years bi rakhi kena ase. To kotha kotha ami pra apni la mati kini ase na, to apni bi alag manu lote kinise. To etu patta ta alag manu lote ase. Mister A para B lote kinise na. To B tu aro tai emergency hoi kena C lote bikai sile tu, B tu tai kagos tai la naam te dala nai koile tu, kun C pra B lote kinise. Tai lote bi sale deed banabo lagi jai, aro A lote bi banabo lagi jai. Kile man government te patta issue kura bana time te apni B lote kini kena thaka tu eku matlab na thaka ho jai. To apni tu C pra kina tu, third person pra kina tu first person lote tu poisa dia nai to na. To etu fake hoi jai to. Understand, aru kunba khan tu khichira hoi jai. Etu sale deed banabole bi. Kile man tai ke poisa dia nai kina tai lote sale deed banabo. Hoile bi court pra tu tai ke sale deed banai kena anibi kobo to. To etu tu long process hoi jai na. Etu kan aru emergency hua khan, malik khan bi bika khan de emergency hoi jai, etu bikabole naparisile ta apni bi loss hoi jai. Enka rakhi thakibo lagibo 1 saal, 2 saal na. Aru kunba khan tu patta banabole tu at least enjoy banaise koile 15,000 bi najabo pare na. Hoile bi advocate khan lagai kena banaise koile tu 25,000 to 30,000, aro mati la property valuation hisab te jaise koile tu kunba khan tu lakh bi mangibo na. To moi kobole mon thaka tu red patta tu immediately banai lobi. Kina din loge loge. Kile man life tu guarantee nai tu. Apna bacha khan achanak pra puribole la ahi jabo. Ketiaba tu accident hoi jabo. Ketiaba tu bimar lagi jabo. Ketiaba tu ki ki loan tera bole poisa ulai jai. To apni lote patta mutation nokuri na apni first person la naam te thakile to apni bika time te bi red patta ase koile to third person kina apni problem hoi jai. To starting te bi ami khan starting Naga Business and Solution last year kura time te ami khan bi enka technical problems khan face kurse olop na. Aro kunba khan tu bikai kena achanak pra tai la bacha bi muri jaise. Kun la naam te patta thakise. Enka na, enka issues khan problem ase. To first person pra kinise, to tai A lote kinise. A lotu kinse, B pra na. To B tu tai la nam te pata banai nai koile tu C ki, ami C pra kinse koile tu C, B lote bi sale deed banabo lagibo, aro A lote bi jai kena aro banabo lagibo. Kile mane government tu A la te banai kena anibi kobo to sale deed. To etu tu lamba chora process hoi jai. Aro kinya manu khan bi aro etu jhamla hoi jai. Kun bikai dia ase, line kuri kena etu khan bi headache hoi jai na. To etu khan problems bishi ase. Aro as I said, ami khan tu 400, 500 mati nishina deal kuri kena ahi ase. Ini advertise kuri dia, interaction kura tu tate etiya iman expert tu hua nai. Hoile bi kiman manu ke log pai, manu khan ami khan ke thokabole napara hoi jai. Etu tu misa ase koine ni jani jai kotha kura time te na. To hoile bi bosti bosti para, kacha kacha para, eastern para ahibo, alag district para ahi kena Dimapur, Niuland, Chumukedima kina time te kitia to malik khan para bi thokai de na. Aru kitia ba to malik khan cooperation na de. Bikai de ase, bikai de ase no, baba khan to modu kha man thaki jai, drugs kha man thaki jai, kitia ba to bagi bi thaki jai na. Maiki khan para mota ke nokine bikai de. To ami khan enka to cooperation na dile to na bikai. To moi kobole mon thaka tu kina manu khan ke bi hushiar thakibi. Aro apni kina ase koile tu compulsory baba la nam te sale deed banabole dibi na. Kun la nam te ase mati. Aro tai la maiki sign maribole dibi, aro bacha ekta sign maribole dibi. Aro nohole tu duita family member na, ekta tu ketia bi nakinibi, sida etu kobo. Etu piche te baba achanak para mori jai ase. Kiba hoise koile tu kunba khandan khan tu khichira thake tu. Tai la bacha khan dangor hoise koile tu, tai la ama khan khichira thakile tu, ama la khandan khichira ase koile tu, baba la khandan khichira ase koile tu, moi la dada la nam te kini kena ase, thakise apni khan, ami khan ke nokoi kena bikai ase koile aro claim kuribole ahibo, chingibole. Ajikali poisa la lalas tu bishi danger ase. To kunba khan tu mati lalas bishi ase de. Ami khan dikhise, witness kurise, aro hunia bi hunise. 20, 30 years back bikai dia la enka la jhamla bi enka bi ase Dimapur te bishi. To customary pra bi, customary law pra bi settle kura bi bishi ase. Aro kunba khan tu news te bi report nohoile bi aste aste etu khan bi hoi jabo. To moi kobole mon thaka tu kina ase koile tu kun pra bika ase, tai la nam te sign maribi, sale deed banabi, money receipt bi banabi. Aro kun bika ase tai la immediate family member, chukura hobi, maiki hobi, tai la maiki hobi, ekta sign maribole dibi. Enka hoile kinibi, nohole tu kina nakinibi, sida sidi kobo. Etu mati bika manu khan ami ke biya pabo na, hoile bi upai nai. Nagaland te etu mati fraud hobole dibole mon nai moi. Kiman innocent victims khan tu kina loge loge ghor banai loi, property banai loi, kunba khan enika rakhe na. To piche te manu khan mati chingibole ahi jai, claim kuribole ahi jai koile etu problem bi hobo, misunderstanding bi hobo, jhagara bi olabo na. To hushiar kuri kena kinibi. Aro by chance apni khan future te mati kina manu, jun mati napai koile ami khan ke contact kuribole paribo, Naga Business Solution. Aro mati la idea, valuation ni janibole mon ase koile, kagos khan kinka banai ase koile, ami khan ke anytime phone kuribi. Ami la contact number te available ase, YouTube te bi, Facebook te bi na. Aro moi etu video ami la YouTube channel te dal dibo. Tate etu Naga Business Solution ke bi tag kuribo, aro Naga Business Solution te bi lagai dibo YouTube channel te na. To public la awareness karne ase, Nagaland banabole. Kile man ignorance pra phasi jai na. Aro moi aro repeat kura ase last time nishina, sale deed, kina time te sale deed tu ketia bi manipulate nokoribi de. Gaonbura khan kunba jaga te 5% sales tax mange. Aro Chumu area te tu kunba jaga te 2% mange na. Moi mention kuri dia ase bi. To sales tax mange, upai nai, etu tai khan nadibo koile bi etu problem na. To Niuland area te bi bishi bhag sales tax mange. Etu village council khan, gaonbura khan na. To etu nadile tu sign namare to sale deed te. To upai nai, dibo lagi jai. To etu khan moi kobole mon thaka, etu nadibole malik khan tu kun bika ase, tai dam komti likhe. Kotha kotha 50 lakhs, 1 crore pra bika ase koile tu sales tax marise koile 5% jaise koile tu 5 lakhs jai jai to. To etu nadibo karne 30 lakhs, 20 lakhs sales tax banai diye. To hoile bi kina manu khan bi etu hushar thakibo lage ki etu sale deed te na, original paper te gaonbura, head gaonbura aro village council la chairman la sign nathakile to apni kinise, achanak para emergency bika ase. To etu kina manu to apni ke original sale deed mangibo to. To apni duplicate te marise koile to kotha kotha etu original tu kun pra apni ke bika ase, original tai la hat te aro tate thakibo to tai na, tai la file te. To achanak para tai muri jaise koile to 10 years, 5 years piche tai la baba, tai la chokra, tai la maiki khan, tai la grandson khan, ami khan lote, ami la grandfather lote etu sale deed rakhi kena ase. To original to aro ami khan lote ase. Etu mati to ami khan la ase koina aro claim kuribole ahibo to. Ajikali guarantee nai, na. Etu khan sidha sidhi koa ase, sale deed ki likha ase, kiman pra kini ase na. Etu exact amount likhibi sale deed te. 50 lakhs pra kini ase koile 50 lakhs likhibi. Aro gaonbura ki mangi ase, eni Kunba khan tu negotiate kuri kena gamra ke komti bi de, kunba gamra khan tu khichira ase ni, 1 taka bi komti nokore na. To upai nai, kina manu bi kiman negotiate kuribole pare, negotiate kuribi. Aro bika manu bi khichira ase koile tu upai nai, dam uthai kena bika dibi. Gaonbura la etu, gaonbura aro village council la sales tax na. Hoile bi kina manu para kiman negotiate kuribole pare, negotiate kurina kini lobi. Etu ase. Aro sapa sapi na, kiman para kina ase, etu exact amount likhibi. So that apni ke etu sale deed duita apni ke na, duita banai kena ase koile tu ekta apni ke dikena ekta tai la file te rakhi koile tai muri jaise koile tai la bacha khan claim kuribole ahi jabo. Etu problem hoi jai de. Aro piche te gaonbura khan janise koile aro kina manu ke aro harassment kuribo, sida sidi koa ase. Kunba bosti khan tu already rules pass kuri dise. To enka hoi kena ha, kunba community khan tu bishi phasi kena ase, Sema area te na, ami kobole mon nai. Aro piche te dispute ulai jai, problem ulai jai, family dispute. To moi kobole mon thaka tu, aro mati kina apni khara khara nakinibi na. Rasta te khara khara office para enka nakinibi. Proper procedure, proper documents, ami khan tu proper documents kore. Ekdam spelling mistake bi nokori kena banai kena dia ami tu. Sida sidi kobo. Manu khan tu ami khichira ase koina hoile bi upai nai. Kiyan bikaise, bikaise lifetime ami khan ke problem nadibi etu ase. To etu nishina manu khan tu ignorance para phasi jai de. Ignorance para information nathaka para tarika najana para phasi jai. Etu khan just for the, etu khan tu asal tu manu khan over smart kobo na hoile bi ami khan etu Naga business solution kura bi manu ke awareness create kuribole, manu ke sikabole na, public khan ke educate kuribole, help kurina, guide kurina, bika manu ke bi help kura ase, kina manu ke bi help kura ase. Kile mane bika manu bi right customer napai to na, aro kina manu bi right seller napai. To seller pai diba aro process nathakile to seller para aro bika manu ke thokai diye. Piche te problem complications olai jai na. To etu karne ami khan Naga Business Solution platform khulche, agency nishina ase. To buyers khan to hodai interact kore, log kore, seller khan bi interact kore, log kore na, deal kore, aro smooth transaction para ini mati tu bikai de, sida sidi. So that buyer bi problem nahobo, seller bi problem nahobo de. Hoile bi ajikali mati bika manu bishi hoise na, tai khan bi ignorant ase, problem te phasibo, etu khan morom lage. Ekta kila mati la jhamla tu bishi danger ase. Aro news te bi olai jabo ki enka na jhamla bishi ase. Aro phasi jile aro under khan case dal diye, enka na ajikali enka jhamla bishi ase. One buyer khan ke bi ekdom hushiar kurikena kinibi, proper procedure, proper documentation. To seller khan bi buyer khan ke nothakabi, sida etu kobo de. Etu ase. Ewan, etu kina manu khan ke hushiar kuribole moi etu lagai dia ase. Aro ini, enika video awareness khan sabo koile tu ami khan la YouTube channel ase, Naga Business Solution. Khali sai kala nohoi kena ini share bi kuribole paribo na. Aro subscribe bi kurile tu notification dabai shey koile tu ketia ami khan notun notun video dali thakibo, awareness khan, nohoi tu enika mati khan bhal bhal dalibo, tate apni khan notification pai jabo. Aro hodai support kuri thake. Nakinile ni bi ini sai thakiba ami la video tu na. Bishi bhag ami video te moi la face nolai. Olabole olop alsi lage. Apni khan bi sai saile moi alsi lagi jabo, etu karne moi face nadekhai. Ini dialogue bi mari de. To bishi bhag tu huni thake, sai thake, sai thakibi. Awareness create kuri thakibo. Aro etu nishina moi koi thaka tu proper procedure para kinibi de. Aro documentation khan bi thik thak kuribi. Aro town area, Dimapur area tu cadastral koi, red patta. To kina loge loge 1 week bhitor te process kuri dibi. Nohoi to process nokori apni pending kuri thakibo, apni la bacha, apni mori jale aro apni la bacha khan aro headache hobo na. Aro utu apni kun lote kinse, ta achanak pra ajikali, achanak pra manu khan phat phat mori jai to na. I pray that nobody will die. Stroke hoi, paralyze hoi kena morise koile fingerprints khan lage to. To etu problem hoi jai, complications. I mean, jo bi enka bishi ekta duita problem face hoise. Hoile bi etu to we are very strict now. Ki kura ase, tik tak, tik tak, ekdam systematic, ekdam strict. Manu khan to khichira ase koile bi, malik khan cooperation nadile bikai na bikai. Introduce nokore. Kile mane, we don't want our buyers to face problem. Etu ase, sida sida ase. Etu ase. So, we give quality service na, satisfactory. Aro mati khan bishi ase ami khan la hath te, around 70, 80, 60 inch na thakibo naki. Tate ni sai thakibi. Aro sai kena apni khan poson hoisile to kinibi na kinibi sabo koile bi dekhai dibo na, hoile bi advance pa ami khan ke kobo lagibo. Achanak matile ami khan nahibo. Time napai na, ami khan bi iphale iphale engage thake, alag kam te bi. But we are always ready to assist you and we are always ready to help you out to find the right land. Dei, so that kina piche te bi apni problem nohobo. Kya ami khan bi tate witness thaki to. To problem hole ami khan bi assist koribo, hole bi problem to nohobo. Ami jana tak to etu ase. Because seller bi ami khan ke thokabole napare. Ekdam mane etu mati genuine ase, genuine ase koina we can figure it out. Now etu to expert hoi jaise tate. Kaman we have done more than 400, 350 lands. To advertise kora, interaction kora, kora ase de. Selling to etu to private ase, kiman sell hoise etu to moi nokobo, disclose. Na hoile bi we are giving the best service. So if you find that apni khan la service lage koile to ami khan ke contact kurile pabo. Etu ase. My number is already available everywhere na. So don't mind na. Aro seller khan bi ami ke bia napabi. Hoile bi what is best I have just shared, because ignorance pa mati kinya bika bitor te bi moi jhagara misunderstanding olabole dibo mon nai. So that kinya manu bi de tai khan bi proper procedure para kinibo, aro bika manu bi tai 50 lakhs para bika ase, tai bi tai la ghor banabo, gari kinibo, tai la baki tera bolo na, hoile bi bacha poisa to tai bi mati te invest kuribo to. To tai bi kinya time te bikai kena olop poisa bacha to alag jaga te kinya time tai bi proper procedure para kinibi. Etu kobo moi sida ase. So etu ase. So that enka hoise koile to land fraud la jamana khotom hoi jabo Nagaland te. Land fraud khan bishi hoa ase na. To etu khan to stop hoi jabo. Aste aste ami bi education awareness to create kura ase. And manu khan bi bishi learn hoa ase, aro real estate khan kiman ulai ase tai khan ke bi moi koi. Manu khan to nasikai na, hoile moi to sikai de. Enka enka procedure kuri kena, because I don't want our land to be in problem. I don't want our people to be in chaotic and confusion and fight among one another because of some problems na. Etu ase. Anyway, thank you so much, with love, from the bottom of my heart. Apni khan hodai support kura nishina, ami khan la Naga Business and Solution tu 4000 subscriber olop par hoise niki. To aro apni khan enika ami ke support kuri thakibi ami khan la business, so that we can reach out to more more people. Subscribe kuri dibi, aru share kuri dile apni khan la khushi. Thank you so much, Naga Business and Solution. I love you all.